To nagrywasz? Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć, wziąłem ze sobą rower. Tutaj go widać, mojego Speca P3. Także będziemy dzisiaj nagrywać długo wyczekiwany bike check. Także na początek przypominam o subskrypcji, bo większość osób, która ogląda, nie subskrybuje. Łapka w górę, podbijcie filmik. No i co, lecimy z tym. Dobra, także pierwszą częścią, od której sobie zaczniemy, taka baza roweru, to jest rama. Specialized P3 w kolorze różowym, tak jak możecie zobaczyć. Ogólnie, jeśli chodzi o takie szczegóły, no to ma ona kąt główki 68,5 stopnia, z tego co pamiętam, także no, spełnia ona moje preferencje. Lubię takie bardziej ramy z płaską główką, trochę dłuższe. Jest to dłuższa rama, jeśli zastanawiacie się nad zakupem, no to zależy już od preferencji. Ja uważam, że jest bardzo dobra, oceniam ją bardzo pozytywnie. Szczerze, najlepsza rama, na jakiej jeździłem. Jeśli chodzi o jej cenę, no to na oficjalnej stronie jest to 2700 zł plus 100 zł dopłacacie za wysyłkę, więc tak naprawdę jest to 2800. Jeszcze z ciekawostek, no to mamy tutaj z tyłu tylnią ośkę, jest to sztywna oś, uważam, że jest to na plus, mamy większą sztywność zachowaną w rowerze. No i co, to by było na tyle, jeśli chodzi o ramę. Dobra, także teraz płynnie przejdziemy sobie do kół. Mój wheelset jest to Noah Hubs Dirt Pro. Kupiłem sobie tutaj całe kółka, jeśli chodzi o tylnią piastę, to jest to piasta na sztywną oś, ale mam ją na redukcji, bo jest to piasta 142, a w ramie jest standard 148, także mam tutaj podkładki redukujące. Przednia piasta to jest taka klasyczna 15/100, tutaj pasuje do pajka. Jeszcze jeśli chodzi o tylnią piastę, to jest to 120 kliknięć, także myślę, że mega spoko. Teraz przejdziemy sobie do opon, które są na tych kołach i są to opony takie, myślę, że dirtowy klasyczek, Schwalbe Billy Bonkers 26×2,1. Ja osobiście właśnie wolę te węższe. I w oponach są dętki Tubolito MTB26 i chciałem z tego miejsca podziękować marce Tubolito za wspieranie mnie tutaj. Uważam, że są to najlepsze dętki dostępne na rynku i ogólnie jeśli chodzi o koła, no to jak na razie mega dobrze mi się sprawdzają. Są to najlepsze koła, jakie do tej pory miałem, są mega wytrzymałe i ich cena to jest 2700 zł. Jeżeli chodzi o dętki, to jest to 2 razy po 90 zł i opony 2 razy po 140. Tyle. Dobra, także teraz przechodzimy do amortyzatora, który jest zamontowany w ramie i jest to klasyczny RockShox Pike DJ. Myślę, że większość osób na niego stawia. Osobiście myślę, że jest to najlepszy amortyzator dostępny na rynku. Jeśli chodzi o ustawienia, no to tutaj mam do połowy praktycznie skręconą kompresję na górze i na dole mam reband, który mam ustawiony raczej na wolno, chyba 2 czy 3 kliknięcia od najwolniejszego. No i koszt takiego pajka to jest obecnie 3000 zł. Dobra, także teraz przechodzimy do napędu. Główna część napędu no to jest oczywiście korba i korba moja to jest Truvativ Descendant 7K. Mega mi się sprawdza, jest mega wytrzymała, już mam ją tak naprawdę kilka lat. Tak jak widzicie, jest trochę pozdzierana. I długość to jest 165 mm i koszt takiej korby to jest 660 zł ze względu głównie na tą długość, ciężko ją dostać, te dłuższe są tańsze, więc jak się zastanawiacie, no to możecie sobie wziąć budżetowo po prostu dłuższą. Dobra, także na korbie jest zamontowana zębatka, która nie jest seryjna, bo seryjna mi się rozwaliła i jest to Garbaruk 32T Narrow White i koszt tej zębatki to było jakieś 200 zł. Znaczy w sumie jest teraz 200 zł, bo sprawdzałem te ceny. Jeśli chodzi o zębatkę tylnią, to jest to reverse. Tutaj na tej piaście mamy takie mocowanie jak w sumie w tych piastach pod fullę, więc trzeba jakby nakładać redukcję. Więc jest to zębatka reversa i 13T, więc jest to przełożenie 32-13. Na razie mi się sprawdza. Jeśli chodzi o łańcuch, no to jest to KMC w kolorze Silver Black i jest to łańcuch chyba 12-rzędowy, o ile dobrze pamiętam. I koszt tego łańcucha to było 80 zł, więc myślę, że nie najgorzej. No i teraz na korbie mamy zamontowane pedały i są to pedały Title Connect. Dosyć droga część, za 680 zł obecnie, także no nie wiem, czy się opłaca, na razie mega mi się sprawdzają.
najlepsze pedały jakie miałem, także chyba na razie mogę polecić. Dobra, kolejnymi częściami, do których przejdziemy, są części, z których składa się mój kokpit. I kokpit ten jest zbudowany na kierownicy Title AH1, która ma długość, no tak, 670 mm około. Nie, no tak naprawdę ma 720, taki żarcik. Raj z tej kierownicy to jest 50 mm, czyli wznios, tak mówiąc bardziej po polsku. No, także kierownica jest zamontowana na mostku Industry 9 A31, długość 30 mm. No i tak jak nazwa mówi, no to kierownica i mostek są na średnicy 31,8 mm. I co, no jeszcze oprócz tego mamy tutaj gripy Audi i barendy też Audi. Audi Long Neck, 160 mm długości każdy grip, także tak wygląda ten kokpit. I ceny, no to kierownica Titla to jest obecnie około 440 zł, trzeba zapłacić. Mostek jest to 700 zł, więc trochę się wykosztowałem, no i gripy 50 zł. I jeśli chodzi o kokpit, no to by było na tyle. Dobra, także przejdziemy sobie teraz do siodełka. Jest to siodełko Titla, z tego co pamiętam model to jest ST1. I no mega mi się ono sprawdza, szczerze jest to najlepsze siodełko, na jakim miałem okazję jeździć, ponieważ jest ono chyba jedno z dłuższych na rynku. Mi to osobiście odpowiada. No i jest siodełko na szynach, nie jest to pivotal, więc jest zamontowany tutaj na sztycy tej klasycznej Accenta, która jest taka w połysku jakby, jest nawet spoko i jest tania, kosztuje chyba 90 zł, a za siodełko trzeba zapłacić teraz no tam około 300, może trochę więcej, także tak to wygląda. Dobra, także teraz przejdziemy sobie do hamulca. Ej, dobra, dziewczyny, spokojnie, nie wszystkie naraz, ok? Dobra, ogólnie koleżanki nie chciały odejść, ale powiemy sobie o hamulcu. Jest to SRAM Level wersja Bronze, także jest taki ładny srebrny, i wersja czterotłoczkowa, także siła hamowania jest naprawdę wybitna. Długość przewodu to jest 2 metry, czyli 2000 mm, bo tam się mnie pytaliście o to. Także to jest najdłuższa wersja możliwa tam w tej konfiguracji, jak kupujecie cały hamulec. I hamulec zaciska się na tarczy bodajże Shimano SLX 160 mm i koszt takiej tarczy to jest 80 zł, a koszt hamulca to jest około 500 zł. Dobra, także to by było na tyle z mojego bike builda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie poniżej łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Lecimy po 10 000 subskrypcji, na ten moment jest już ponad 9 000, także dzięki bardzo. I co, podbijcie filmik, żebym miał szansę trafić do większej publiki i widzimy się w następnym odcinku. Elo!